Bonjour mes amis. Seigneur Timon, écoute-moi. À ton aise, bon vieillard. Ton intendant, Flavius. Qu'as-tu fait? Ce gaillard vient rôder dans ma maison la nuit. Flavius? Ah, l'homme est honnête. Raison de plus. Est-il plus belle récompense que l'honnêteté? Il n'a nul besoin de ma fille. Elle l'aime? Elle est jeune et frivole. Nos folies d'autrefois nous apprennent que jeunesse est légère. Ah. Et toi, tu l'aimes? Oui, Seigneur. Et elle ne repousse pas mes hommages. Si elle se marie sans mon consentement, j'en atteste les dieux. Je lègue ma fortune à tous les dieux de la terre. Je la dépossède. Bon, combien lui donnerais-tu si elle se mariait selon son rang? 100 000 drachmes tout de suite. Et plus tard, tout. Cet homme me sert depuis longtemps. Je vais faire un effort pour bâtir sa fortune. C'est un devoir. Accorde-lui ta fille. Ce que tu lui donnes, je le lui donne. Il pèsera le même poids. Oh, noble Seigneur, votre parole d'honneur et elle est à lui. Voici ma main. Tout mon honneur est dans cette promesse. Humblement, je remercie votre seigneurie. Que jamais quelque bien ne m'appartienne qui ne vous soit dû. Dignac et Timon-L'œuvre et que le ciel... Je vous remercie. Oh, Pémontus, tu es le bienvenu. Non, garde ta bienvenue, je viens pour que tu me jettes à la porte. Non, quel tête. Ton caractère n'est pas digne d'un homme, tu blâmes beaucoup trop. La colère est une brève folie, dit-on, mais alors celui-ci ne décolère jamais. Qu'on le mette à une table à part. S'il n'aime pas la compagnie le lui rend bien. Je reste atterri que c'est terrible, Timon, j'observe pour te prévenir. Mais je ne m'intéresse pas à toi. Je te reçois parce que tu es athénien, c'est tout. Je refuse tout pouvoir. Je compte sur mes viandes pour te faire boire. Je maîtrise tes viandes, elles me resteront au travers de la gorge. Je ne dis pas à tes crochets. Dieu, combien sont-ils à dévorer Timon sans qu'il les voie? Cela me peine. Ils trempent leur viande dans le sang d'un homme, folie furieuse, et ils les encouragent. On devrait indiquer les gens sans leur couteau. Excellent pour la viande et plus sûr pour leur peau. Celui qui est assis près de lui, qui partage son pain, qui boit à son immortalité dans son verre, il est prêt à le tuer. Cela s'est déjà vu. Si j'étais un potentat, j'aurais peur de boire à table et de montrer à tous ces espions les soubresauts de ma gorge fragile. Les grands ne devraient boire qu'avec du fer autour du cou. Ah, Seigneur, si nous pouvions avoir cet honneur, qu'une fois tu mettes nos cœurs à l'épreuve, nous laissant exprimer un peu de notre zèle, nous nous estimerions à jamais comblés. Je n'en doute pas, mes bons amis, mais les dieux ont à coup sûr prévu qu'un jour j'aurai grand besoin de vous. Sinon pourquoi seriez-vous mes amis? Que signifie ce nom d'amis, affectueux entre tous, sinon qu'avant tout, vous appartenez à mon cœur? Quand je suis seul, je me dis plus de bien de vous que par modestie. Vous l'en dites vous-même. Nous sommes d'accord. Oh Dieu, me dis-je, mais pourquoi des amis? Si nous n'avions jamais besoin d'eux, ils seraient les plus inutiles des créatures, de suaves instruments rangés dans leurs étuis, gardant au secret leur musique. Tenez, j'ai souvent souhaité être moins riche, pour être plus proche de vous. Nous naissons pour faire le bien. Qu'est-ce qui nous appartient vraiment sinon la richesse de nos amis? Et quel réconfort d'être aussi nombreux comme des frères. Chacun dispose de la fortune de l'autre. Joie qui s'efface avant même de pouvoir. Hey. Ah. Quelle de grâce pour notre plaisir, le charme et la beauté que vous savez unir ont embelli très dignement notre soirée. Vous m'avez diverti selon ma propre idée. Je vous en remercie. Notre banquet vous attend. Mes amis, vous vous faites beaucoup de tort. Vous ravalez votre mérite, hein. Tiens, mon cher, et un petit rien, avec toute mon affection. Je l'accepte avec un merci tout particulier. Tu es l'âme même de la bonté. Oh, à propos, mon cher, je me rappelle que l'autre jour,
Tu disais du bien du cheval bec, je montais. Il est à toi, puis s'il te plaît. Ben non, ça je peux pas. Si, tu peux le prendre en dos. Je sais qu'un homme sincère ne dit du bien que de ce qu'il aime. Je mesure l'affection de mes amis à la mienne. Je vous dis vrai, je ferai appel à vous. N'est pas de visite plus souhaitée. Mais vos visites à tous me sont si précieuses que donner ne suffit pas. Oui, je pourrais partager des royaumes entre mes amis. Moi, je réclame 300 000 drachmes, mais vous? La même chose. Et toi? 500 000. Ça, c'est une somme. Preuve que ton maître lui faisait plus confiance que le mien. Attention, le voici. Pour moi? Et voulez-vous? Oh, c'est un simple relevé de dette, monsieur. Des dettes? Oui. D'où êtes-vous? D'ici, Seigneur. D'Athènes. Et voyez mon intendant. Avec votre permission, il me repousse de jour en jour depuis un mois. Mon maître est harcelé. Il a besoin d'argent et vous prie de lui rendre ce qui lui appartient, ce que vous ne sauriez manquer de faire. Oh, mon ami, reviens donc demain matin, je te prie. Hein. Enfin, c'est que voilà, Seigneur. Mon ami, calme-toi, hein, je te prie. Je suis au service d'Isidore, qui vous prie humblement de le payer à l'instant même. Et moi de Baron, Seigneur. Si vous saviez dans quelle nécessité se trouve mon maître. Il y a plus de 6 semaines que le délai a expiré. Votre intendant m'ajoute constamment. Je dois vous parler en personne. Laissez-moi respirer. Que mon maître est bon. Que de boucher gaspillé ce soir à gorger tous ces lèche-bottes. Ils appartiennent tous à Timon. Cœur, tête, bras, force, fortune, tout est à Timon. Grand Timon, noble, vertueux, royal Timon. Ah, quand l'argent qui paie ses louanges aura disparu, le souffle même dont elles sont faites disparaîtra. La fête les gagne, l'abstinence les perd très vite. Un nuage d'hiver et les mouches se cachent. Allons. Cesse de me sermonner. Ma prodigalité n'a rien de bas. J'ai donné à la légère, peut-être, mais noblement. Et pourquoi pleures-tu? Et tu as conscience, quoi, de croire que mes amis vont m'abandonner? Bah, rassure-toi, hein, si je veux puiser dans les coffres de leur amour, cela m'est aussi facile que de te dire, tiens, ouvre la bouche. C'est vous qui le dites. Flavius, mon cher Flavius, tu es tout simplement le bienvenu. Toi, apporte du champagne. Et comment va ton admirable maître, le généreux Timon, le chef-d'œuvre, ma belle? Sa santé est bonne, monsieur. Et tu m'envoies ravi. Qu'est-ce que tu as là sous ton bras, mon petit Flavius? Oh, ce n'est qu'une boîte vide. Au nom de mon maître, je viens vous demander de la remplir. Il lui faut 50 000 drachmes d'urgence, et il ne doute pas que vous allez l'aider. Il ne doute pas? Oh, quel homme serait Timon s'il ne menait pas ce train-là? Mais que de fois je suis allé dîner chez lui pour le lui dire. Après quoi j'y retournais souper, pour l'exhorter à freiner ses dépenses, mais autant vaudrait raisonner des pierres. Tout homme a un défaut, le sien c'est la bonté, je le lui ai dit, mais vainement. Voici champagne. Merci. Salue très chaleureusement ton maître de ma part. Hein. Surtout qu'il ne m'en veut pas de pouvoir faire plaisir à un homme aussi respectable. Pour moi, c'est une douleur sans égale. Flavius, tu me fais le plaisir de le lui répéter mot pour mot? Ce sera fait. Monsieur. Je te le revaudrai. Adieu. Vous aviez raison. Timon est plutôt mal parti. Si les gens commencent à lui refuser de l'argent, il ira pas loin. C'est une véritable gifle. Ah, je suis en colère contre ce monsieur. Il aurait dû mieux me connaître. Hein, il est inconcevable qu'il ne m'ait pas sollicité le premier. J'affirme que j'ai été le premier à qui il ait fait un cadeau. Ai-je donc rétrogradé au point d'être le dernier à devoir le lui rendre? Poule! Non! Non, parmi ces messieurs, on me ferait des gorges chaudes. Et moi, moi, je passerais pour un imbécile. Voilà. J'aurais préféré payer 3 fois plus. Et qu'il s'adressât d'abord à moi. Et que les dieux vous écrasent! Ils m'ont ôté le souffle, les gueules! Flavius! Je suis là, maître. Toute la race humaine me montre-t-elle un cœur de fer?
Va, invite de nouveau tous mes amis, Lucius, Lucullus, Sempronius, tous. Je veux les régaler encore une fois. Sans doute avez-vous l'esprit un peu distrait. Ce qui reste ne suffirait pas pour un repas plus que modeste. Ne t'occupe pas de ça! Va, je te l'ordonne! Invite-les tous! Mon cuisinier et moi, nous nous arrangeons. Tu t'essouffles en vain. En vain? Les services qu'il a rendus contre Lacédémone et contre Byzance ne suffisent donc pas à racheter sa vie. Il vous faut d'autres pots de vin? Qu'est-ce que tu dis? Je dis qu'il a rendu de beaux services! Qu'il a massacré bon nombre de vos ennemis. Et quelle bravoure au cours de la dernière guerre! Quelle riche moisson de coups! Il n'a que trop joui de la récolte. C'est un débauché, un ivrogne. Il aime à se noyer dans son vice qui emprisonne sa valeur. Alors ce vice, à défaut d'ennemi, suffirait à le terrasser. Dans ses accès de rage bestiale, on l'a vu se battre, insulter, embrasser toutes les factions. On sait que sa vie est infecte et son vin un danger public. Le vote, sa mort. Dur destin. Tu aurais mieux fait de mourir à la guerre. Quant à mes amis qui sont ici, ils ne me sont rien. Ne les bénissez en rien. Je ne les invite en rien. Ôtez vos couvercles, chiens, et la paix! Qu'est-ce que sa seigneurie veut dire? Que jamais vous ne participiez à un meilleur festin. De langues sifflantes. Regardez, de la fumée et de l'eau tiède. C'est votre apothéose. Fini, Timon, tout englué, tout constellé de vos flatteries. Il asperge vos gueules de vos émanations puantes. Videz d'yeux et allez, sourire, caresse, parasite détesté, fossoyeur poli, chacal aimable, ours mielleux, triste bouffon de l'argent, picassier, moustipasse, paillasson, pantin, brouillard, de l'éternelle maladie des hommes et des bêtes. Vous en bas, mais doucement, doucement alors, prends d'abord ton remède, et toi aussi, mais toi aussi, reste, alors je ne t'en prête pas, je te prête. Alors, vous partez, tous. Qu'à l'avenir, à chaque fête, les crapules soient les bienvenus. L'or jaune, précieux, luisant. Hé non! Qui es-tu? Parle. Une bête comme toi. Qu'un cancer ronge ton cœur, toi qui me fais revoir les yeux d'un homme. Quel est ton nom? Tu as tant de haine pour l'homme, toi un homme. Je suis misanthrope. Je hais l'humanité. Toi, je souhaiterais que tu sois un chien pour que je puisse un peu t'aimer. Je te connais bien, mais je ne sais rien de ton histoire. Mais je te connais aussi. Putacine de tout cœur. Allumez-le, consumez-le, que votre braise soumette sa fumée. Et pas de volte-face, hein. D'abord des douleurs, 9 mois, brûlantes, et puis rembraillez vos toitures trouées avec le pelage des morts, ou des cheveux pendus, oui, pourquoi pas, qui vous couvrent et qui sanctifient vos trahisons. Putassez encore, barbouillez-vous, qu'un cheval excité s'embourbe dans la tourbe de vos rides. Et encore un peu d'or, tu peux. Allez, prends-le, nous ferions n'importe quoi pour de l'or. Alors pourrissez l'homme jusque dans le creux de ses os, tapez son tibia pointu, séchez son rut, cassez la voix de l'avocat, assis dans vos criards, là, les finances stridentes, gangrenez le prêtre qui tonne contre la chair sans y croire, et coupez le nez, mais alors coupez-le bien à ras, le nez de celui qui flaire son profit personnel au lieu du bien public. Et les petits filous, là, tout frisotés, déplumés, escropiés,
Estropié, le fanfaron sans cicatrice. La vérole pour tous. Que votre activité puisse vaincre et tarir la source de toute érection. Ah, encore de l'humain. Oh, épidémie, hein. Épidémie. On m'a indiqué le chemin. Les gens racontent que tu imites mes manières et que tu t'en sers. C'est que tu n'as pas de chien que je puisse imiter, que les fièvres t'étouffent. Tu n'as pas changé. C'est juste une infection de ta nature. Une petite crise de mélancolie puérile due à une faillite. Pourquoi cette plage déserte? Ces vêtements d'esclaves, ces terres préoccupées. Pendant ce temps, tes flatteurs s'enroulent dans la soie, boivent du vin, on couche molle, cajolent leur maîtresse malade, et ils ont oublié qu'il était une fois Timon. Chaque chose est un voleur. Les lois, votre bride, votre fouet à vous, sous leur rude pouvoir, mais pratiquent un vol effréné. Ne vous aimez pas et volez-vous les uns les autres. Encore de l'or, coupez les gorges. Tous ceux qui croisent votre chemin sont des voleurs. À Athènes, enfoncez les boutiques. Tout ce que vous volerez, des voleurs, le perdront. Que cet or ne vous fasse pas moins voler. Et qu'à la fin, ils vous anéantissent. Tous. Amen. Et alors, il n'a fait le plongeon que pour essayer ses amis. Et rien d'autre. Ah, vous le verrez de nouveau dans Athènes. Palier florissant parmi les plus hauts. Aussi, n'est-il pas déplacé de lui tendre notre amour dans cette prétendue détresse? Cela aura bon air de notre part, et très probablement comblera nos efforts. C'est ce qu'on dit est vrai de son avoir. Mais qu'avez-vous à lui offrir maintenant? Pas rien pour l'instant que ma visite. Mais je lui promettrai une œuvre importante. Mais moi aussi. Il faut que je le serve. Lui parler d'unité qui vers lui s'achemine. Mieux que bien. Promettre, c'est exactement l'air du temps. Jamais pauvre intendant n'eut peine plus sincère pour son maître défait que mes yeux pour vous. Comment? Tu pleures? Approche-toi. Dans ce cas, je t'aime parce que tu es une femme.